سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح آله والصحابة والقربة والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم لروح جميع الأولياء والصالحين وخصوصا لروح قلب العلوم وبحمد محمد بن محمد الغزالي ثم لروح قلب الأهوال أبي يزيد البصمي ثم لروح قلب المقام سيد الشعب القدر الجيلاني لروح سيد محمد بن عبد الكريم السمن المداني ثم محمد الأسد بن عبد الله البنجاري ولروح الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا أن الله تغشى بالرحمة والمغفرة أن الله يعيد علينا وعلى والدينا وأولادنا من بركتهم كرامتهم وخصوصيتهم ونفحاتهم وأن الله يرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويشر بزمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب وعلى كل ما نوى به سلف صالح وحضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رضي الله عنه من رمى درا للسفينة يركب ويغوص بحرا ثم درا حصل. Siapa menghendaki mutiara, hendaklah ia menumpangi kapal dan menyelami laut, barulah ia mendapat mutiara. Ini semuanya hanya perumpamaan. Jadi barang siapa menghendaki mutiara, hendaklah menumpangi kapal dan menyelami laut, hanyar dapat mutiara. Nah, jadi kita ini hendak dapat makrifat nang sebenarnya. Makrifat itu diumpamakan seperti mutiara. Kita perlu dahulu mengaji ilmu tauhid, mengaji ilmu fikih, mengaji ilmu tasawuf. Itu diumpamakan kayak kapal, diumpamakan kayak kapal, itulah. Sebab kita segan berjalan itu lamunnya kadada alatnya kada kawa sempurna berjalan. Jadi ilmu tauhidnya dikaji, nang pardoainnya, ilmu fikihnya, tata cara kita beribadat zahir kita kaji, kemudian ilmu kebersihan hati supaya kita beribadat itu jangan rusak kita kaji juga. Endah. Lalu ilmu yang tiga macam itu diumpamakan seperti kapal, Kemudian setelah kita mendapat ilmu tiga macam tadi, lalu kita ini ma'amalakannya. Ma'amalakan itu diumpamakan seperti orang bernyalam di dalam laut. Seperti orang berjalan di dalam laut.
menyalam. Artinya bahasa kita beribadat itu susah payah, berat, ya kanlah lawan nafsu kita berat. Tapi kalau kita memandang bahwasanya ibadat ini ya kanlah bahwasanya anugerah Tuhan, kasih sayang Tuhan, Tuhan hendak ya kan membuat hamba-hambanya kepada tempat yang dimuliakannya, yakni di akhirat, di dalam surganya. Di situ kita beribadat ada apa ya kita keringanan. Nah, kenapa? Karena hati kita ma'itihi ya kanlah ibadat ini ternyata sagan kita juga Tuhan hendak apa ya kita memuliakan kita. Nah, ibadatnya diumpamakan seperti bernyalam ke dalam laut. Artinya bahasa kita yang susah. Setelah itu, nah, lalu orang itu mendapat mutiara. Mutiara ini perumpamaan hakikat. Nah, orang yang dapat hakikat nang sebenarnya tidak bisa mendapat kecuali lewat berkhidmat beribadat dahulu. Keyakinan kita kada kawa keyakinan kita nih nang bujur yakin tuh kawa kecuali lewat beribadat. Ibadat. Nah, itu bang perumpamaannya. Artinya kalau orang yang sudah diberi keyakinan inya ma'itihi hatinya bahwasanya nang jadi kawa menggawi jaka sembahyang, jaka puasa, jaka baca Quran, jaka berzikir, itu anugerah Tuhan, perbuatan Tuhan, gawian Tuhan. Kemudian hati ini kawa beribadat ikhlas, kawa hati kita ini merasa tawadu rendah diri di hadrat Tuhan. Kemudian merasa kita ya kan beribadat ini penyerahan diri kita kepada Allah, tunduk lawan perintah Allah. Itu pun artinya gawian Allah Ta'ala juga. Nah, gawian Tuhan juga. Lalu ya kanlah karena pandangannya seperti itu artinya orang diberi Tuhan makom hakikat namanya. Diberi Tuhan makom hakikat. Namin bang telah terdahulu Yusuf Musani mengumpamakan yang 3 perkara itu, yaitu syariat seperti kapal, tarikat seperti laut, hakikat seperti mutiara yang sangat mahal harganya. Nah, jadi hakikat ini diumpamakan seperti intan berlian yang sangat larang harganya. Tanpa ada kita beribadat hakikat, ibadat kita akan sia-sia. Minta saya. Ketahuilah hai saudara-saudara yang menuntut keridhaan Allah, bahwasanya tingkatan makrifat kepada Allah itu ada beberapa bahagi. 1. Makrifat ilmu yakin, yaitu setelah mempelajari ilmu tauhid dengan mengerti dan dapat pula akan mendirikan dalil akal sendiri hingga tersimpullah di dalam hatinya kepercayaan kepada Allah dan Rasulnya, dia telah lepas daripada kewajiban belajar ilmu tauhid. Jadi hakikat ini tingkat pertama ini adalah ngarannya ilmu yakin. Ilmu yakin itu kita belajar tauhid mulai wujud sampai mutakallimun 20 sifat dah. Mulai wujud sampai mutakallimun 20 sifat. Wujud artinya ada,
wujud artinya ada. Ditakoni orang apa arti ada, biasanya takoni orang menurut Imam Abu Hasan Asy'ariyah, arti ada itu huwa ainul zat lau kusyifa annal hijab la ra'ainahu. Jikalau Tuhan membukakan hijab, kita bisa melihat zat Allah. Jadi arti ada itu, andai kata Allah membukakan hijab, kita bisa melihat zat Allah. Namun Tuhan bukakan hijab, paham kita? Arti wujud itu ada, nang ada itu zat Allah. Nang ada itu zat Allah. Takoni orang apa arti ada? Arti ada itu andai kata Allah membukakan hijab, kita bisa melihat zat Tuhan. Lalu dalil itu ada dalil akal, ada dalil nakal. Dalil itu bahasa kitanya bukti nang menunjukkan Tuhan ada. Dalil akal pikiran kita biasanya menggunakan akal ini adalah berdalil alam semesta. Karena alam ini asalnya kadada. Alam ini asal kadada, bisa ada, nang sudah ada bisa kepada kadada. Minallah ini alam ini kayak itu. Dalam pemikiran kita, bahwasanya setiap sesuatu yang asalnya kadada lalu menjadi ada, pasti ada orang yang mengadakan. Kemudian setiap barang yang sudah ada lalu kepada tiada, pasti ada orang yang meniadakan. Keyakinan di situ yaitu zat Allah Ta'ala yang bersifat wujud. Ini dah sifat wujud. Itu dalil akal ngarannya. Mustahil lamun Tuhan tu kadada. Dalil Qur'annya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang antara duanya. Paham kita mengerti dahulu tentang wujud. Artinya wujud itu nang ada, keyakinan kita nang kada boleh kadada adalah zat Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala. Terus kita pahami kidam, kita pahami baqa, kita pahami akan mukhalafah sampai seterusnya. Paham, yakin bahwasanya hanya Allah Ta'ala saja yang punya wujud hakiki. Artinya punya wujud hakiki itu yang sebenarnya ada. Nah sebenarnya ada tuh hanya Tuhan. Adapun alam semesta ini pada hakikatnya kadada. Kenapa? Asalnya kadada, pasti kembali kepada kadada juga. Kemudian hanya Allah Ta'ala yang bersifat sebenarnya, nang kuasa, nang berkehendak, nang tahu, nang hidup, nang mendengar, nang melihat, nang berkata-kata. Adapun makhluk ini hanya sarupa ngaran. Karena kekuatan kemampuan yang di makhluk ini bisa binasa. Kekuatan kita nih asalnya kada kuat, diberi Tuhan kekuatan, sudah betuha kurang berkurang minta bisa kekuatan daripada kita. Kehendak kita kadang memberi bekas, ilmu kita bisa lupa macam-macam. Jadi hidup kita bisa mati, pendengar kita bisa rusak, penglihat kita bisa rusak, mata kita perkataan kita pun bisa rusak. Lalu nang di kita nih pada hakikatnya kadada. Tapi nang kadada ini menunjukkan nang sebenarnya mempunyai sifat itu hanya zat Tuhan saja. Yakin nang seperti itu keyakinan disebut ngarannya ilmu yakin. Ilmu yakin ngarannya.
ini sudah lepas daripada kewajiban kita menuntut ilmu tauhid. Ilmu tauhid lah. Nang apa aja kita ya orang bahari menjumlahkan masuk dalam kalimat la ilaha illallah 50 akaid kena masuk dalam kalimat Muhammadur Rasulullah itu 18 akaid lamun ditambahi lawan rukun iman. Jadi jumlahnya ya 66 akaid. Nah, baru orang itu lepas daripada tuntutan hukum kewajiban mengenal Allah dan mengenal Rasulullah minallah. Nah ini itu dapat ngarannya ilmu yakin, dapat hakikat. Lalu orang yang sudah dapat hakikat inya kada merasa lagi kuasa. Nang kuasa itu hanya Allah. Saurang bujur-bujur la haula wala quwata illa billah. Saurang kadada basian daya dan upaya melainkan hanya Allah Ta'ala yang menolong. Nah itu. Lalu inya bagawi beribadat nang diitihinya nang menolong aja. Nah ini kisah-kisah dulu orang dapat ilmu yakin. Nah kita mendapati ilmu yakin ini berat minta tolong. Jadi sekurang-kurangnya kita nih beribadat, bayang, puasa, macam-macamnya kita beribadat. Ingat bahwasanya seorang ini kebiasaan kemampuan apa-apa. Nang jadi kau puasa Allah menolongi. Nang jadi kau sembahyang Allah nang menolongi. Nang jadi kau berzikir Allah nang menolongi. Nah Allah nang menolongi. Allah Ta'ala pulang maha mendengar, Allah Ta'ala maha melihat. Adi desa orang ini ya kan pandangaran terbatas, lawan bisa rusak. Bisa rusak. Penglihat kita terbatas, lawan bisa rusak penglihat kita. Cuma apabila kita ya kan teringat bahwasanya diri kita ini ada diberi Tuhan pandangar, ingat nang mendengar sebenarnya itu hanya Allah. Indah. Jadi disebut orang pandangar makhluk ini mazhar ya kan pandangar Allah. Kenyataan bahasa kitanya. Nah kenyataan. Minta. Jadi ini makrifat ilmu yakin tingkatan ke-6 pertama adalah kedua ma'rifat ainul yakin, yaitu setelah berpengetahuan ilmu yang fardu ain tersebut maka diamalkannya dengan sebaik-baiknya. Dia akan dibukakan Allah pengenalan yang lebih nyata dari yang pertama tadi, sehingga dia dapat memandang Allah dengan mata hatinya. Orang nang kedua ini inya merasa akan telah kada ada besan kemampuan apa-apa, kada besan kehendak apa-apa, kada alim nang alim tu Tuhan aja, nang hidup sebujurannya hanya Allah Ta'ala aja. Lalu orang ini nang diitihinya hanya nang mempunyai zat nang sempurna, itu hanya zat Tuhan aja. Inya ma'itihi itu lawan hati, disebut orang musyahadah. Artinya musyahadah, memandang lawan hati, mengingatakan kebesaran.